Tole namni baratiif soo irratti qoosaa waan arge jira. አይደለም ማናደም እንጂ እኮ አላለቅስም ነበር። በቃ ጋር ሌላ ጊዜ እናወራለን። በቃ አሁን ሰው መተብሹ ማልቴ ትነፊዛ እንጂ እኔ በቃ ሲለጥና ተባጠቴ ገምቴ አኒማ ወጂን አኒ ተበጁፈኒ ማልታተ የስሚ ማልታተ ነለነ ደወክቴ በር ጎዋዳ ስሪ ሚቲኩ አይደለም ምን አማን አን ባይን ሲጃለዳ ዱጋ ረቢ አንሲ ወጂን ቆሱ ባይን ጃለዳ እኔ እንደዚህ አይነት ጨዋታ አይመቸኝም። በቃ በግድ ነው እንዴ? በቃ እኔ እንደዚህ አይነት ጨዋታ እሺ ሶሪ በቃ እሺ ሶሪ ነምበርሌስ እሺ በቃ እሺ አማ በቃ እሺ ፈታይ በቃ እሱ ምን አለ አይኔ ቦማተ ቆንጅሩ ባዲን ጅሩ የስሚ ማልታቴት ሃየነማ ጉዶታቴት ሰብይን ተይን ከየስሚን አሲነማ ጉዶ ደበር ሃይ በቃ ጉዶታቴት ዲሲ በቃ ዋንት ጥቆ ከነ ያካየኙን ተይነት ዱጋ አይ ነደወት ያለ ዩቱብ ስለባደ ስሪሚት ይሁን ወይ ሞዴተርን ተራካሳ ለማና ረጄ ቃርቱ ሌላ ቀናው ዋንታ እሻው ደና ዋንታ ያ ፋይራና ባሱ ረከታ ጅርቱ ደ ወይ ሞዴተር ከሰሰና ቆይ እና ያስሚን ኦ ነው አካስሚት ዱቢ ዱቢና አካስሚት እሺ አይሺ ፈታ አይደሽ ወደና ብልብል ቲክቶክ ከሲ እንደቢሳ ወደና ብልብልታ ቲክቶክ ሰከቲ ሲ እንደቢሳ እና ነሲበ ተለ ዋንቲ ቆሞ አተማሪ ያው ቤኩ ቀብጀካ አቲ ጉደቴ ተበር ዋን ቆሳሲ ምናምን ቆሱ ቀብደ ደፍቴ ደለኑ ቀብዱ ሲገለ እንደዚህ ነው ቆሳ ይለፈኝ በቃ ዋንም ሊሆን እንተበታይ ኮልፋ በቃ እንዲ ሲገለ እና ያ እንተበተማ ያ አንሞ ከኦርማቲና ላሉን ቀብዱ ሲገለ ከነሆነ ብራብረት ታጅሩት ይናላሉን ቀብ ሲገለ አንከበጀ ጉዳሲ ቀባ ኡሙሪ ከቲዮል ከበጀ አመት ጌሱ ከናውልን ከበጀ ጉዳሲ ቀባ ነፊሳ ከን ጃለዱን በይታ ከን ከበጁን በይታ አከነም ንሲት ኩለም ፈዱ አከነም ንሲ ከበጁን በርባዳ ሲገለ ከነበኩ ደንደውዳ ቀብዳት በከ ጉዳሲ ቀባ አንጉዲና ከ በርባዳ አከቲ ቆስ ተበቱ በርባዳ በለ አከቲ ደለንቱ በርባዳ ሲገለ ሲበሸነን ሲሱን በርባዳ ማለት አከቲ አው ያሮ ፍሪታትቲ ዋኔ አምሌ ከጥቁ በርባዱ ሲገለ ካምሌት ዋንተ ተቀው ሲሞ ጀለደምቴ ዋንተ ተቀው ሲደላልና ሲሙ በበሸነን ሲሱ ማለት ረኮን ገብ በኡም በርባዳ ሲርገንቱ ነው ማለት ከኛ በበርባዳ አንቱ ነች ተቀው ሲዋና ተበዳችሁ ማፍ ማለት እና ዋት ተቀው እንደለና ሞይቹ አምበከሲ ቀባ ዋንተ ይፊ ዋንተ ተቀው እንደለና ሚሉለም ነማ ሚዲያ ከነ ረቲንም ኮሜንት እናመረብ ሰበር አና ነምን አረብሳው ለው ኮሜንት ኮ ጀደሰኒ የሮቱ ኩቱኩና ላልየቹ አገፈደና አረብሳው ለነምኒ እና ወሬን ጥቂ ቀባው ለይቹ እንደለኑ በቃ ያው ኮልፌንደር ባይቹ ሲገለ ነማንሞ ደፈሜው ጥጥቆ አንዱ ቢንገኝ ዱቢንጎ ደሞቹ በርባዴታኒ አንከበጀ በከ ጉዳሲ ቀባ ኡቱነም ሲቲ ደርበ እንዲሱ ፈከኛ ሲገለ ኡቱነም ኒ ዋን ዋሲ እንጀዱቲ እንዲሱ እኞ ልትወቹ ነምን ሲቲ እንዱበት ወቹ ዋን እንታኒ ነምን ሲቲ እንዱበት ዋን ተሰን እንጀዱ ነምን አሪ ከበጀ ጉዳ ዋን ሲቀቡ ይቹ ለሲገለ ወሲ ጥቆታተለ ሲቀበጀ ቀባ እና ከስቱ በዱሺ አንዲሳ እንተለነ ነፊሳ ታከቲ ሙፈቱም በርባዶን ዱጋረቢ ወይ አከነመ ነፊሳ ሙፈጂ ሰተነው ይላል ጋፈን ሲሙ ሙፈጂ ሲበረን አከዋን ነፊሳን ቀልቢነት ጨብዴተን ይላል ጋፈን ሲሙ ወደ ባቱ ነፊሳን ቀልቢነት ጨብዴት ቀልቢ ከሰነ ዱበ ማለት ነው ዋይ ከሚት ይቹ ስሪሚት ወንተከና ስሪሚትና አከሲ አነ ከሲ ዲሴቹ በርባዴተኒ አቲሞ ቀና ጉደቴ ትላ ወነሲቲ ጉደቴታ አከጆሌ ጀቹን ቤኩ ቀብደ ዋኑ እንደዩ ያ አረበስ ቤኩ ቀብዳ ኮልፈስ ዋኑ ደለኑ ነሪፈተም ወይቹ ሲገለ አቲ እስላሚ ዲያረንቴ ሷና ብረዱ ተሚቲሬ አናን ብረቲ ነመከሰከሲን በርባድ ወይ ጋፈቴ ተዚ ወሊን ቆፈቆሴን ባ ጋፈን ሲ ወሊን ቆስ ማሊ በከ የሮይ ዱንዱበዳ ዋንተም ነመፋና እና አና ከሲዲ ሲቹ በርባዴተኒ አነከነ መነፊሳ ላል ሲጫለ ከነፊሳ ነጥሙ ፈጁን በርባዶን ጥቆ ሲነጥ ቀበሙን በርባዶን አኔ ሳኒ ሲገመቺ ሰደያ ደመለ ሳይ ሲሙ ፈቺ ሰጀደ ዋናን ያን ይፈ ይገለ
hin beekti siin jechuudha eenyu waliin beekti akka yaaduufis hin beekti waan ta'eef. Innaa gaafa na bira dhufte wanta xiqqoo waan dubbiin geenye dubbiin godhin hin daawwa kaminillee jechuu barbaadeetanii atu yeroo hunda na bira dhuftu nama bira raqaan jirtu na bira dhufte mitiire. Innaa waan na beektu fi na biratti si ergite miti Nafisaan fakkeenyaaf na beekti fi jaan silaalaa jirti bar waan kabajinaa qabdu Nafisaan si biratti kan isin na biratti silaalaa jirtu waan argee keessa taasuuf anas akkan simmiin hin beektii fi malee dallanii fi miti. Si galee nama bira biratti si akkati si dubbatu sin feetu nan beeka jechuudha. Si bira jirti waan ta'eef si dubbataa jirtu si bira jirti waan ta'eef. Innaa akkasitti quba qabaadha. Ani immoo gaafa dawwoo kamte gaafa akkasii oomu xiqqoon si dawwoo kun natti hin tolu jechuudha. Natti hin tolu sirrii miti. An akkati bakka amma barumsa hin qabdu miti irraa haa taatu. Yoo bakka jira miti yeroo tokko tokko namni hin taphataa. Akkasi waa bicuun dallanii natti. Amma immoo dargaggeettii taa'aa jirti jechuudha. Guddateetta bara umuriin kee dargaggummaatti galaa jira bara. Galteetta bakka. Wallaahi waa bicuun dallanii natti. Hai. Aradii seera bakka. Ani waa bicuun dallanii ati ganaa dargaggeettii taa'aa jirta bara amma bakka jechuudha. Utuu Nafisaan hin jirre jiraachuu akka dandeessu ta'u amansiisuudha hin jirre jechuun si bira hin jirre rabbu furii siruuf dheeressu hin jirre waa biraa miti. Utuu si bira hin jirre rakkoos balloos miidiyaa irra bahee nama jiraachuu danda'u ta'uu danda'uudha qabda ishee waan miidiyaa hunda danda'e. Innaa akkas. Nafisaan akka kabajan qabu hin beekta jechuudha bakka guddaa qabaafan. Yoo itti mufatte Nafisaan booda natti qabamti jechuudha. An sammuun koo biizina taa'e. Si bilbiluuf turte. Ana natti qabamti jechuudha natti qabamuu siin barbaadu. Naman kabajuudha naman baay'ee jaalladhuudha nama bakka guddaa na biraa qabu. Qoosaadha jettee natti himaa jirti garuu anatti xiqqoo aaree malee. Aaruu hin qabdu aaruu hin qabdu waan akkanaa dhiisichi. Lamuu si bira nuufuu minaamin waan akkanaan jedhe. Innaa akkasii ani beekaa qoosuufan mana sagalee keessan dhaga'an ture si galee. Dhagaan ture beekaan qoosuufan ani hin taphannaafan si galee beekaa jechuun taphachuun ma barbaadeetan malee sagalee keessa jalqaban dhaga'uudhaan an beekaa taphannaafan seenaa sifaanas beekaa akka maatiitti numa taphanna jedheetan si galee silaa taphafanii dhaga'uun hin dhabne jechuudha. Isin atis taphaamna gaafatte seenaan itti taphaaf 100% nan beekan si galee namni kun nagaraa na gaafate sin jiru anis kun nagaraa fi miti eenyuun hin beekan si gala miti. Seenaan kun nagaraa nan gaafanne jala wanta namanii beeku. Asis immoo kun nagaraa nan gaafanne. Waan kun nagaraa miti waan qoosaati jechuudha. Anis immoo si dhagaa ture qoosuufan malee sirriitti dhagaa ture niitoorkiin tasan gukkun. Wallahi tasan gukkun. Niitoorkiin tasan gukkunne maaliif hundinuu qoosaadha hin taphataa jirra waan ta'eef hin taphannaafan jechuudha. Hin taphanna. Akkasii bakka akkasii dhiifamuun barbaachisu muufatini malee baarakallaa ofii kun. Akkasii. Ada akkasii garaana nyaattee nan rifadhe akka itti rifadhe natu beekaa bara. Ati xiqqoodha seenaan rakkoo hin qabu laal. Seenaan rakkoo hin qabu muufattus amma tokko sirra hubattuudha sirra jirti waan ta'eef hubattuudha seenaan. Si galee utuma nan rabsee seenaan rakkoo hin qabu oo siin aartellee isin rakkoo hin qabu maaliif sirra hubattuudha sirra waa beekti. Sirra ati ijoollee waan taateef isin sirra waa beekti jechuudha. Seenaan agama yoo qalbii fakkeenyaaf qalbii kee cabsuura seenaa oo qalbii cabse seenaan hin dhiifti jechuudha. Sirra waa beekti waan ta'eef. Innaa nan rifadhe jechuu barbaade tan baay'ee rifadhe bara. Amma wallahi waan salphadhe. Laa ilaaha illallah akka itti rifadhe moo? Dadhabdeetta miti ofiyaati. Ani nan rifadhe wallahi waan dadhabii irratti ta'e dadhabbiin narraa bade nan rifadhe bara. Woy. Hai. Wallahi yasi miskiina ko abibti wallahi umurin kee dheeratatti. Umurin kee dheeratu. Innaa akkasii akkasii jechuudha bakka anis nan ba'a amma. Anis nan ba'a. Atis Rafii maani narra hojiin qaba kan. Maa Rafii hingeera? Keenya moo sa'aat sinta namami? Andee deemeera. Innaa bakka ashi bayi bakka chawu bakka ashi chawu anillee nan ba'a amma bakka hanga inshallah. Ani baay'inaan ati simbaata bakka laaybii galuun hin jiru amma hunda. Ishi waadaadha kun. Laaybii galuun hin jiru ammaan booda? Akkam? Akkam jechuun atis baatee gara hojii keetti anis laayiviin galu atis laayiviin galtu. Bor galta. Okay an hin galu yaa kana booda nun galu yaa.
hojiin qaba kana booda yaa sirriitti kan ትክክል ነሽ ትክክል ነኝ እኔ ሁሌም ትክክል ነኝ ሁሌም ትክክል ነሽ ወላሂ እሺ በቃ በይ በቃ